Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Botiboti kei Punjas celebrating 90 years na talanoa sa veiwali veisame kei na veidredrevaki nomuni tukadra veiqaravi sa mudigitaki, mai dua na ka leqa kina vakalailai na daru veika vakalivaliva ena vuku ni kena saravi na nodaru botiboti ena bogi vinaka nikua. Ena sega ni na vakataotaka na vuku ni kena na talanoa tale ga ni vei keda me rawa ni daru na veidredrevaki toka kina ena bogi vinaka nikua. Kida vei kemuni kece tale tiko yani na wekada ka ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM, se na konakona cava ga, se na vanua cava ga o vakarorogo toka mai kina. Kida vei kemuni kece tale tiko yani na iyau ko lavarautaki na Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Marautaki tiko ni ka 90 ni yabaki ni nodratou veiqaravi ena noda vanua na kabani totoka qoka na Punjas. Ena vakanuinui kei na vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara veiwekani, ka ni dau nanamaki tu mai na vuku ni nodaru botiboti. Vei tamai Sita Lewakere, drau bula nako, sema sara tiko yani qoka mai Queensland. Na sara vakalevu na sema toka mai vata kina vei Rose Ana. Ni bula vinaka marama tau, vakarorogo tiko yani qoka ena Beqa Enuca Secondary School compound. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani. Vei kemudou kece sara, na vakamuduo tiko yani vei kemuni kece tale ga na veiwekani ka ni dau vata voli mai na noda veikorokoro ena veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni ka vata kina na colo. Vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na sema toka mai ena bogi vinaka nikua ena vanua o cakacaka toka kina, veivale ni cakacaka kece sara, vei kemuni kece sara na veitabana dau matanitu, na veicakacaka vakabani, vosoti tiko na yadra bogi kei na veiyamoce, ka vata kina na batabata ni draki. Mia Ratute, bula vinaka mai Kataram, Votolevu mai Nadi. Ratou sema toka mai qoka ena bogi vinaka nikua. Mucu tiko yani vei Ratu Veresi, bula re, vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kida vei kemuni kece tale tiko ga yani na dau vata voli mai ena vanua ni soso yaqona, vakabauta ni vuqa vei keda ra baci soso yaqona tiko. Marautaki tiko na vuku ni kena rorovo letu mai vei keda ra dua na vakacagicagi balavu. So vei keda na baci soso yaqona toka na bogi nikua, sa na baci ra na veitalanoataka toka na vanua me ra na veigoleyaki toka kina ena vakacagicagi ka da sa vakanamata tiko kina qoka. Ena nodaru botiboti ena bogi vinaka nikua, gadreva me na talanoataka mada vei keda dua na italanoa. Qoka na italanoa me baleta sara dua na cauravou. Na cauravou qoka sa mani dede nona tu i Suva. Susu madrai tu ga, sa mani nanuma o koya me gade sara ena koro. Gade na koro me lai raici iratou mada na tu mai na koro. Nona ta vata kei nona nana, rau tu voli ga ena koro. Sa mai nanuma o koya me gauna tu ni vakacagicagi ni Siga ni Mate, me na lai vakacagicagi tu ena koro. Na gauna qai gole yani kina o koya ena koro, qai vaka e vou sara tiko vua na draki ni bula e tu ena koro, na draki ni bula ni nona tu i tauni sa matau tiko vua na cauravou qo, e. Qoka na cauravou ni Noco. Tekivu ga mai na noda gole wavoki tu ko dau tukuna toka ni gone ni Noco. Sega vakadua ni dau tukuna toka, sega tu mada ni kila na vanua se na nona koro, e. Sa mai nanuma o koya me gade, na gauna qai gade yani kina, sa dua na ka na levu ni nona culture shock, na levu ni nona bera sara ga vakalevu ena style ni bula ni tu ena koro. Ni gauna vaqo me ra ka, me ra gunu tikina vaqo, koya na ciciva tale tiko na isele, na sepuni. O ira na cauravou ra tu loma ni koro ya sa tu vei ira na kena style na tu va na koro. Sa ka ga sa tarai ga vaqo, sega na sepuni, sega na isele, ke tiko na ka e sega. E tu tale tu eso na ka ra ni vakayagataki e rawa ni na sosomitaka tu, e. Ena cauravou qoka sa mani nanuma o koya na nona gole ni nona koro qo. Me vaka ni sa qai gole yani vakadua, sa nanuma sara ga o koya me na lai vaqara tale kina e dua na nona sui ni sarisari, me dua na nona gone yalewa totoka. Sa mani nanuma o koya me vaqara o koya e dua na gone yalewa kila o koya na vakasaqa, na gone yalewa mamakutu, gone yalewa rairai totoka, buli cake vinaka, me na ganita vinaka sara ga me na kauta lesu tale mai ena koro turaga i Suva. Me vaka ni cauravou ni Noco qo, sega sara tu ga ni kila o koya na cakacaka qoka ni yalewa, na vakasaqa, na ka kece ya. Mai nanuma o koya me na lai kauta mai e dua na gone yalewa me na mai nona sui ni sarisari. Sa balavu tale ga nona galili voli, nona tu voli i Suva. Sa balavu nona da sega tu ni vakayalewa, sega vakadua ni bau vosaka mada ga dua na yalewa ena nona bula taucoko. Sa mai nanuma o koya me dua kina nona gone yalewa, e. Nona sa gole yani o koya ena koro, qai dadabe toka ena dua na kena yakavi na nodratou matanivale, raica o koya ni caka toka vaqo ka na qito vaqo na vaka na rara ena loma ni koro. Raica o koya na binibini ni gone yalewa, qai vata na kena sulu vatoga. Ko me cakacaki toka vaqo dua na kena bele ni sulu vatoga me laurai toka mai na tatu na cava soti ko ra toka vaqo i babana, e. Raica vaqo o cauravou qo. Dua na ka na kena siwa tiko, tarai koya sara tiko vakalevu na veimataqali yalewa. Kei na qai vata na kedra balavu, kena roka, qai vata na kena veimataqali. Sa mai nanuma o koya me dua mada vei ira na yalewa me sa na lai fix-taka, me sa na nona itau, me sa na kauta i Suva. Ko nona dabedabe tiko vakalailai sara, takoso vaqo nona, vaka me nona ta, e? Kaci sara o koya. I tata, kerekere, au rawa ni bau tukuna mada vei iko, o cei vei iratou na yalewa iko bau kila ni sa, iko sa dede toka ena koro. O bau kila ni sa bau vei rawa toka, ni sa bau matua toka. me sa na kau, me ra ni watiqu tu. Se me keirau veitalanoa mada ga vale na koro, me ra ni qai lako na siga Moniti, ra ni keirau sa na veiqirisi toka, au sa na rawa ni bau tauri iko, sa na kilai iko vinaka. A mani kaya sara na tata, okay. Raici koya na gone yalewa dabe sara tiko mai sa na kadua, koya vata kei ira na binibini cauravou. Koya na gone yalewa sara ga ya, mo na lai fix taka na bogi nikua. Sa mani nanuma sara o cauravou oqo, sega tale ni qai waraka o koya me taura vakabalavu na veitalanoa. Sa tu cake sara o koya, sa gole ina vanua ni volleyball. Koya na gole ga ni lai dabe sara o koya, sa i gone yalewa sara ga, koya tukuna mai nona tata. A tukuna sara o koya vei gone yalewa. I gone yalewa, bula vinaka, na yacaqu ga o Sairusi. Au a galala sara tu ga qo. Au kerekere. Ko sega tale ni taura vakabalavu ko na veitalanoa, au kerekere, rawa ni daru veitalanoa mada. A kaya sara ni vua gone yalewa. Oi. Donu vinaka cauravou, gone yalewa, na noqu qiri vaqo, pou, qo ka qai tu mai tauni, vakailavo, qo ka susu madrai. Au na qai tale qo i tauni, kevaka keirau qai lako vata qo na vinakati au na cauravou qo. Keirau sa na lai pea vinaka sara ga, ko na kauti au vakalevu vale ni danisi, au na veimataqali na vuki caka ga na uluqu ena veisiga, na ka ya sa lako mai na vakasama yalewa, na vuki pamu ga na uluqu, na lai caka na ligaqu, na ka kece. Sa mai nanuma o gone yalewa. Okay, sa donu, cauravou, daru sa na gole sara ena bati ni baravi, sa rui levu na tamata ra tu i ke, ra na rogoca na nodaru veifixitaki, daru gole na bati ni baravi, na veiniu ra caqera tu i kea. Daru lai dadabe toka na bati ni baravi ya, daru na lai veitalanoa vinaka kina. Rau sa mani veigoleyaki sara, ni liu toka gone yalewa, ni o cauravou sega ni kila tiko na loma ni koro, se bera ni dei vinaka tiko. Liu toka gone yalewa me kauti rau toka ni matasawa. Nodrau gole toka ni gone yalewa lai kauti rau sara, rau lai dabe sara tu na dua na bati ni matasawa na ucuna sara. Rau lai dabe toka na ucuna yanuyanu sara, rau lai dabe toka na vaqo. Na bini, dua na ka na binibini vui ni niu ra tubu toka sega ni baravi era vanua rau dadabe toka kina. Rau dadabe, dadabe toka vaqo sa sere na gone yalewa. Okay. Au nomu se bera ni yaco mai, au taumada vakamacala sara na yalewa. Na yacaqu o Mere, au na gone yalewa ga ni koro qo. Nomu se bera ni yaco mai, au sa rogoca tiko ni o ni vakarau yaco mai. Sega ni ka vou vei au na nomu gole mai, au sa dau raica tiko na kemuni taba, dau vakaraitaka tiko vei au nomu ta, ni o ni cakacaka tiko ga mai tauni Suva. Cava sara mada iko nomu nanuma baleti au, na vaya na gone yalewa qai vaqo cauravou. Au mada ga na nomu vosa tu mai qori, cauravou, na nomu vosa tu mai qori. Dua na ka na kena boi vinaka vei au na gusumu, na kemu iboi. Au sa nanuma mo sa na, sa dua na ka na noqu vinakati iko vakalevu. Na kemu irairai kei na noqu dabe toka mai kea, na noqu raici iko nomu dabe tu. Au sa nanuma mo sa daru na veitalanoa mada, me daru sa na sokota mada e dua na wasawasa. Sa mani vakasara ni qo ko gone yalewa vua. Isa. Na balavu ni gauna ni se bera vakadua ni dua na cauravou loma ni koro qo se bau tarogi au vakadua. Se va tu ga na veitalanoa, qai vuka mai babai cauravou e dua na vuniniu. Nona vuka ga mai ya qai katakata o cauravou, qai vata nona veitagi, qai cawadro koya. Nona cawadro ya qai gutu a koya vei nona tata. Nona tata sa duri tu vanua ni volleyball. Ko nona cici tu ga ni lako vei nona tata. I tata! Tata! Kerekere, lako mada lai vacuki iratou ya. A vaqo nona tata, e cava luvequ? Sega, e dua e viriki au. Iko loviri na cava luvequ? Sega, au dadabe tiko e bati ni baravi. Qai dua e viriki au na niu. Vaya ni qo ko nona tata. I na luvequ. Ena rauti iko ga me lutumi iko na niu ni o dabe tu qori ni bati ni baravi. Dua na ka na kaukauwa ni cagi kei na binibini vuniniu tu qori. A vakasara ni qo luvena. I tata! Sega, iko na niu lutu mai qoka. E sa su oti tu mai. E vaya ni qo ko na tamana. A? A su oti tu vakacava? Io tata, e sa su oti tu mai. Na niu tu laqo ka sega ni lutu mai vakadodonu. E lutu mai vakababa. Na niu qo e lutu mai vakababa qai sa su oti tu mai. Vaka ga qo na tata. Totolo mo qai tali Suva. Iko sa vakamadualaki au sara. E, sa na rai ni gone yalewa, nona sa rai toka i liu, sa nanuma toka gone yalewa. Pou, kedaru sa na gole qo i Suva, sa na vuki cake na uluqu, sa na vuki gole qo ki tauni, lai gunu i valenidanisi. Na vanua sa lai rai kina gone yalewa. E sega ni kila o koya ni o cauravou qo ka e gole sara tu ga ni ena vaqaqara bula. A vaya ni qo vua, a vaya ni qo ko gone, nona dabe toka o cauravou, fix-taki gone yalewa tiko. Qai vuka mai vua dua na tolo ni dua na vu ni dua na niu ya. O cauravou qai cawadru vei nona tata. Tata! Tata! E dua e viriki au vaqo nona tata. E cava e dua e viriki iko tu vakacava na vanua qori? Ena rauti iko ga me lutu vei iko na niu baleta ni o dadabe tu e bati ni baravi qai kaukaua kina cagi. A koya, sega tata. Ko qo ka e lutu mai vakababa. Na niu tale qo sa soti tu mai. Vakabula tale vei kemudou kece sara na sema tiko mai qoka ena bogi vinaka nikua. Vei Vili Tati Qumi Vutia, ni bula vinaka mai Navuloa, Bureta mai Ovalau. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years na talanoa se veiwale veisame kei na veidredrevaki. Nomuni itokani dau veiqaravi Samu Digitaki. Maroroi tiko na bula me